Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasamak inibugog tayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangkay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat ngal daw ti Sabado 22 ti mabilang idi bulan ti Hulyo 2023 may danon manen ti programa Damdamag ni Berto. Dito apo ti pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, idi Technical Control, SK Chairman Maki Paulino Agustin, para di pan nakaidasar, di damag, nga mumi apo nga manginformar kada kayo, ken kastamiten, pakaseknan, amumi nga adda ti pakaseknan tay amin nga sangapada, kada gito yung pagtingken pasamak, idi kabukbukudan tay nga lugar, ije balasyo taaw, ken itintero apagilyan a Pilipinas, gagayim ken kaamsat. Dirit sa gana mi apong hindi pagsasaritaan, update dito apo dito Bagyo Egay gaputa talagang adan epekto na apo manamnaman ti epekto na iti pagilyan tayo nga Pilipinas. Iri sa bali nga bangir pagilyan na Pilipinas sumango karigi ado nga pangta segon ken ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pamilya di drug war victims mabalinda pa apo ti dumirekta iri International Criminal Court aping adda pa lakas ti nga rumwar nga damag iri laksida po nga tinuldukanen ni Presidente Marcos ti ugnayan wenno jurisdiksyon tinasao nga grupo iti pagilyan tayo deti egay nga kung nakitay posible kano apo agbalin nga super typhoon Mario Josep gigiyem keng kamsat tulong di barangay officials iri pa nagbaba ti homicide cases ad-adalen ti Philippine National Police. So, iti sabalin to pa damag 5 bilyon na tao iti intero alubong aktibo da po iti social media. Kende ti damag po nga mabalin ang umato manen ti presyo digiti produkto a petrolyo adang umato adda bumaba. Ken EJ Isabela gagiyem ken kaabsat maysa nga mangisursuro tinaibalod kalpasan nga akto nga natiliwan nga kanana igna ti estudyante na Maria Josep papagaya dagitoy ken sabsabali pa ay tampok pare di may nga oras ng kampanangidano ni programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masanakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, 12 minutos pasado alas 12 kakailan tuloy po ti programa tayo. Deti Bagyo Egay, posible ka na po agbalin nga super typhoon deti kadada iti southeastern Luzon dayang when abagatan adaya ti Luzon gagigim kay kamsat. Deti ko dyan na pong rakurak manipod ti pagasa ti sentro ti Bagyo Egay ket nakita adati kadayo nga siya magasut a kilometro dayaen ti southeastern Luzon nga daan ti kapigsa ti angin nyo mababot ti 50 ket 5 kilometros kada oras ken pasaray pumigsa ket umabot ti 70 a kilometros iti kada oras. Ni Egay ket manamnamang agtultuloy nga pumigsa hinggang umabot iti super typhoon category into no malem ti Lunes gagiyem ken kamsat wenno agsapa ti Martes idinto nga detoy ket adaan iti direksyon nga agturong iti baybay iti akin dayang Luzon. Mangitunda detoy apo iti panagtudo into no Domingo agingga iti Lunes ken paset Lunes ti bigat ken ti paset ti Catanduanes Northern Samar ken digiti lugar nga saan nga apektado ken ni Egay ket maka eksperyensya damit apot pa nagtudo gapu iti epekto ti habagat ken ada iti western section ti Mimarupa Visayas into no aldaw ti Domingo. Saan met nga makita wenno saan makita ti senyal nga ni Egay ket aglandfall iti eastern portion ti mainland Cagayan ken Batanes. Nupay kasta ada apo ti nagbali na palagip ti bang ti pagasa iti publiko kadagiti nadakamat nga lugar nga agan-annad ken aggasagana iti mabalin nga pangta wenno dinigra gubway ti nasao nga bagyo. Dakkel kano apo ti posibilidad na nga agbalin nga super typhoon gagiyem kay kamsat. Gaputa ni Egay nga daan ti wenno nagtalin ti tropical depression Egay nga daan ti international name nga Duksuri. Iti kapigsana idinto nga detoy ket adan ti direksyon kas ni baga kita taya intoral daw ti Sabado segon iti pagasa gagiyem kamsat. Alas 4 iti parbangon adan iti 815 kilometers southeastern Luzon ti sentro ti Egay nga DJ 55 to 70 kilometers per hour gagiyem ken kamsat. Ngem no agpigsa detoy gagiyem medyo umabot ti 70 kilometros ti kada oras kakabsat ken gagiyem. No pay kasta kinuna ti pagasa mabalin nga maibayog to apo ti pagsinyalan ti tropical storm into no malem ti Sabado agingga iti Domingo kadagiti lugar iti Bicol region Eastern Visayas. Malaksi ti direto mabalin pa nga papigsaen ni Egay ti southwest monsoon wenno abagat iti panaggibos dito alawas or sumarunong alawas into no Martes wenno Miyerkules pumigsa ti Egay ket mabalin niya agbalin nga super typhoon gagiyem ken kaabsat. So no pay awan digiti na i-mention nga epekto na kadatayo apo ditoy Ilocos Norte agsagsagana tay lata. Malagip yu apo ti Bagyo Dudong, ni Bagyo Dudong apo kasla awan ti na kadatayo. Ngem kadagiti sabsabali nga lugar nagbalin nga dakkel apo ti epekto gagiyem ken kabsat ni Bagyo Egay kakabsat Bagyo Dudong gagiyem ken kakabsat umababot ti 244,000 nga tattao digiti naapektaran iti napalabas sa Bagyo Dudong sigon ti National Disaster Risk Reduction and Management Council. Dito kay batugan ti 66,540 nga pamilya wenno 244,824 nga tattao digiti naapektaran iti 5 nga rehiyon no sa dinno nga dapat ti nagbalin nga epekto ti habagat
ken Tropical Depression Dudong, segon ti National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ti kaudyan nga bulletin, kinuna ti ahensya nga ada bilang detoy nga bilang ket mas nangat ngato ngemiti 24,008 nga pamilya nga nagbalin nga update idi Hulyo 19, July 19. Digiti naapektaran na pamilya ket lumugar dito iti 284 nga barbarangay iti Ilocos Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimarupa, Western Visayas, segon pailaeng iti NDRRMC. Digitay met apektado nga pamilya 548 laeng aging gana iti 2016 individual dagiti natulungan ken adda iti naipan iti 77 evacuation centers idintong adda 23,591 na pamilya wenno 91,734 nga tattao tinatulungan iti rawar ti wenno rawar ken digitoy ket nagtalined ken iti evacuation centers kunapay ti civil when Office of the Civil Defense when OCD nga rin apektado nga pamilya ket naibakwit da ken saan da nagkasapulan nga naiyakar da manipod iti pagtaingan da. Sigun pa iti NDRRMC digiti report ti dua na-report ti dua nga natay iti Calabarzon gapu paylaeng nga po iti panagreggaay ti daga. So ikarkararag tayo no agbalbalin na po nga rumrumara nga ti Bagyo Egay ket posible nga agbalin nga super typhoon gagayem ken kabsat nga awan digitay maapektaran wenno awan ti pumusay awan ti maperdi nga sanikwa gagayem ken kabsat masugatan matay gapu manena po iti pangta ti Bagyo Egay. Amuyo 10 to 12 sapay nga bagyo ti mabalin nga mangdidigra kada tayo iti laksida po ti pangta nga adda ti panagkurang ti tudo gapo iti El Nino phenomenon gigiyem ken kamsat so nga agan anad tayo apo ken agsagsagana tayo no pay saan nga na-mention ti probinsya tayong Ilocos Norte seknan iti Bagyo Egay papagayam. Okay, kasama na po nga pagsasaritaan tayo dito may isang maestro na ibalod gagiyem ken kamsat kalpasan nga naaktuan nga nakinaig iti 13 anyos nga dati nga estudyante na papagayam. Sus Maria Josep 13 karisabong nga kunada agyaman tayo kadiso mga dad. Thank you very much kada Mr. Elvis Panabang ken Mercy Panabang iti Pearl City, Hawaii. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano iti Banggi. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Banggi Bacara Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan Manipo di Wayanay, Hawaii. Ni Lani Corpus iti Xiamen, China. Thank you very much TMT Construction Company di Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Manipod pa nakaplano aging nga malpas ti kayo parak dire na pasdek agserbi nga si pupudno TMT Construction Company babaen ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan. Agyaman tayo pa iti pugad lawin Carbas Air Conditioning Service Center iti Balintawak Street diti syudad ti Lawag. Adaan ka rin itinalalaing nga aircon technician staff nornusen dati aircon ti lugan nyo. Dito ikit kukuha kinmatmatunahan ni Engineer Neil Jose. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo apo di Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Daytoyen tinururan iti regisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksit iti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo iti na kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin iti kabarwangan na modelo inda atensyonan. Narod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration.
Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan niya MIAS 2022 Wenlo Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kubudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukwakin namat matunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kaniriyag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, iti barangay 37, Kalayab, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy-tuloy. 23 na minuto sa po tinapalabas kaltasan. Ti oras yung alas 12. Di kita manarimana po ti pangal daw na. Happy lunchtime. Kakabsat ken agagiyem. Happy watching ken ni Mr. Elvis Panabang dita Pearl City, Hawaii. Gagiyem kakabsat. Hello ken ni Kapisi ti Puso na ni Mercy Panabang. Okay, dito po dinggin nyo. Kakabsat ken gagiyem. Naibalod ti maysa nga maestro kalpasan nga maaktuan ti panaki naigna iti agtawen ti 10 ket 3 nga dati nga estudyante when estudyante na deto iti bunga apo ti nayuswat nga entrapment operation babaen ti Etiague Police Station iti Orient Pearl Hotel ijay suyong Etiague Isabela. Segon kani Police Major Rogelio Natividad, hepe abot ti Etiague Police Station, baka kasangwanan nga na yuswat ti nasaong operasyon, adda ti koordinasyon dagiti iti opisina da, ti ina ti estudyante kalpasan nga nakita na iti cellphone ti anak na, nga adda ti saritaan da iti nasaong nga mangisursuro, nga nainaganan Johnson Bautista, agtawin ti 30 ket 3, ken detoy ket mangisursuro iti Nelak, ken detoy ket temporaryo agnanay ti Mabini Alicia Isabela, ngem detoy ket taga Bulacan gagiyem ken kamsat. Segon iti mensahe ti mangisursuro agkita da iti estudyante ken dayto yen ti pan nakikoordinar ti ina iti Alicia Police Station tapnon ken insurod da pa ti MSWDO ti Municipal Social Welfare and Development Office babaen ti pan nakikoordinasyon ti nasao nga estasyon ti pulisya ijay Etiague. Insigida nayuswat ti operasyon tinapag sa tipon nga pwersa ti estasyon ti pulisya ket ditoy nga natiliw dati nasaong nga maestro kadwana ti estudyante iti nasaong nga hotel iti dati metlaing nga ili. Base ti investigasyon ti pulisya
estudyante na deto'y tinapalabas nga tawen, ken dito'y kano nga nang rugin ti komunikasyon, ti nga sao nga mangisursuro, ken ti 13 anyos nga balasitang. Segun pa iti maestro, girlfriend na, tinasao nga ubing, ken addan namin 5 nga daras nga napanda iti nasao nga hotel. Sigon met iti balasitang, saan na nga amo, ken di na napuputan nga narigreg tiriknana iti dating maestro na. Ken ditoy nga nagsidsid daon no apay, nga impalubos na wenno imabot ti punto nga sumurot detoy iti hotel. Gagiyem keng kamsat. Iti nagbalin nga rakurak ni Police Major Natividad, nakasaganan ti kaso nga panakasalungasing ti Republic Act 7610 or 7610 ti child abuse kontra iti mga isursuro ken detoy ket sumango iti reklamo iti Fiscal's Office. Kabayatan na nagpalagipmet kadagiti ububing wenno agtutubo nga agan-anad kadagiti makadkadwada ken kastameten digiti naganak nga bantayan dagiti di anak da diti kanayo na po nga nakabuditor no sa dinno ti papananda tapnon saan nga maperdi iti masakbayan dagitoy agasen 13 anyos gagiyem ken kamsat adun digiti kastoy apo amuyo orey kunatayo nga adda relasyon da nga kas deti palusot deti maestro nga anay naganan Johnson Bautista 33 years old gigiyem kay kamsat kadeti 13 anyos maibilang pa ilaing deti apo nga panang salungasing ti Republic Act 7610 gabuta ubing unay gigiyem kay kamsat nga armem kasla awan pay ti kontrol na iti bagina gagiyem kay kamsat wenno awan pay apo DJ makaumanay nga panagpanpanunot gagiyem ken kamsat so nga DJ ti maysa kadagitay problema kinamuyo usto ti palagip ti hepe ni Police Major Rogelio Natividad nga hepe ti Tiagi Police Station nga dapat digiti naganak adaan-da po ti maibagbaga nga close monitoring kadigitay anak da tapnon ti kasta gagiyem ken kamsat ket makita apo nga when makita da mamonitor da no ana digitay turungen gagiyem kamsat nagasat ata na monitor nakita deti ina deti 13 anyos ti 13 anyos nga anak na deti cellphone na nga adda di conversation iti nagbaitan da ka di ubing nga agkita da apo iti dedingal daw siguro detalye pa isa dyan no sa dinno ti papananda or anya ditan gigihim ken kamsat apo so para kanyak base apo kaditi nagbalbalinen nga inuman tayo may panggep ti RA 7610 saan nga makaumanay nga mga paawan basol ken ka DJ ibagam nga da relasyon nyo yung dito ubing, gagigim kamsat, saan na konfirmaran? Nupay, mas daaw no apay, nga imanugot, when no narigreg tiriknana, kadijay maestro na nga ni Johnson Bautista, 33 years old, ken imabot ti punto, nga napanda pa na po iti maysa nga hotel. Yung hotel kaya, gagigim ken kamsat, base kadagiti alagaden na po kadagiti kastoy nga negosyo, awan niya taapo ti sungsung-batan na iti panangipalubos na nga agkuyog ti maysang kasta ti edad na ken ti maysang 13 anyos laeng gagiyem kakabsat aglalalo no ti yung mga short time nga deti ket may pawpawila po iti linteg gagihim ken kamsat so dapat laeng apo nga adda digiti kastoy apo nga alagaden tapno ti kasta maysa digitoy nga mang terred iti mabalin nga pan nakaulit digiti kakastoy nga paspasamak gagayem ken kakamsat di ba DJ kasdi apo ket medyo makaperdin ka DJ masakbayan deti ubing no pay mabalin na mangitunda iti panagnakem wenno baka nakadusa tinasao nga mangisursuro. Okay, kasanganan na po di sa balipay nga damdamag, pagilya na Pilipinas, sumangsango kano apo ti adu nga pangta, segong kani Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Anya digiti nga pangta,
gagiyem keng kabsat. Kabayatan na, agyaman tayo apo karing sumaganad. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, Manibo di St. Camillus de Lelis General Hospital, in the number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo di Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo iti TMT Construction Company, masarakan na po di 48A Kabungaan North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo papagayam. Maripot pa nakaplano, aging nga malpas ti kahit yung proyekto ag serbi nga si Pupudno ti TMT Construction Company, babayan ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcus. Agyaman tayo pa ipugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, na masaraka na po iti Balintawak Street, dito yung syudad ti Lawag, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin nalalay nga aircon technician, staff no senda, ti aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, kukwa, imatmatunan ni Engineer Nails Jose. Agyaman tayo, kay ni Ma'am Elis Tamayoy, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Mr. Onofre Durupan, Manibo DJ Wayanay, Hawaii, ni Lani Corpus, Manibo DJ Xiamen, China, ni Mr. Elvis Panabang, ken Mrs. Mercy Panabang, iti Pearl City, Hawaii, ken ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Ili, Tibanggi. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. 35 na minuto sa po tinapalabas. Kaltasan, ti oras tayong alas 12. Idideto yung aldaw ti Sabado 22. Nasursurok lang yung makalawas. Agtapos manin ti bulan ti Hulyo. Mapanteto na po ti bulan ti Agosto. Yung pangwalong buwan ng taon. Gagiyim ken kaabsat. Into Lunes 24.
isunto dito apo dito panangidanon na ni Presidente BBM Ferdinand Marcos Jr. Bongbong Marcos ti state may kadwang State of the Nation address na iti pa nagtakem na kas presidente ti pagilian tayo nga Pilipinas gagiyem kamsat. So from the office of the president na manipo da mismo apo iti pa presidente ti pagilian tayo nga Pilipinas kunana sumangsango ti pagilian tayo nga Pilipinas iti pangta kas kuma iti territorial integrity, sovereignty, terorismo, local communist insurgency, cyber security, ken climate change. Dito iti nagbalin na rakurak ti Presidente Marcos. Hindi pa nagdiskurso na iti joint anniversary celebration ti National Security Council ken National Intelligence Coordinating Agency wenno NICA ijay PICC Pasay City. Nusa din no nga ginutigot na digito yung ahensya tapno itultuloy da nga ipatungpal wenno tunuyan ti interes ken seguridad ti kada Filipino gagayem ken kaabsat. Inpeteng ni Marcos nga ti global development wenno panangyakar no sa dinno nga digiti tulong ken efforts tinika ken ti NSC ket critical pare iti panakaipa sigurado iti pagilian nga agtalined ti national security concerns daytoy wen tinika apo ken National Security Council, National Intelligence Coordinating Agency digiti mangsipsipot apo ti garaw ti pagilian aglalo apo kadagitay adda ti aktibidad na may kontra iti gobyerno may sa dito na po digiti rebelde, terorismo gagiyem ken kaabsat inpette nga po ti presidente nga importante ti papel nga papel wenno akem tinika ken ti NSC tapno mapagtalined ti national security concern gagayem ken kamsat agtultuloy met ti panangnamnama ti sangkapagilian nga Pilipino iti nasao kadagiti nasao nga ahensya tapno ti kasta pursigida ti maysa nga nasyon sa dinno nga amin ket agkaykaysa matulungan ken makikamayet para iti panakapasaya at ti sitwasyon ti kada biag ti maysa nga Filipino gagayem ken kamsat ayun so sapay apo agbalin nga si pupudno ti NICA kastamit na po ti National Security Council para iti umiso nga padamag kasi adda digiti agreklamo adla ko mati red tagging gagayem ken kamsat adda digiti maiano latta maitudo latta na po nga kontra iti gobyerno wenno karaman sympathizer, supporter, digitay rebelde, wenno kumong kontra iti gobyerno, gagihim kamsat ado digiti agreklamo iti kasjay, basta itududo kalatan, kakabsat keng gigiyem, especially apo ti biyang ti armada, di ba dito Ilocos Norte, rimrimwar digitan, ada digiti reklamo, padi, common tao, dati akapitan, pati pagsapulan na apektaranen gigiyem kamsat medyo narigat ti kasjay apo so dapat nga maikkan apo ti importansya digito nga bambanag tapnon ti kasti ko na ni apo presidente nga agbalin apo nga maestablisar ti seguridad ti tunggal Filipino ngem saan niya gaputa adda kasjay nga aramid nga detemet for compliance only nga kasla iti druga gagiyem kay kamsat maabusar DJ akem ti tunggal maysa wenno saan mapagbalin apo nga mapagbalin apo nga kasla panglamang or pamataudan gagiyem ken kamsat amuyo digiti red tagging di ba da digiti pasukwenda nga isuda ket kaming kano ti New People's Army kaming ti kastoy nga rebelde a grupo may adda reward ket ti maysa kadigiti tunda apo iti conflict di conflict of interest DJ reward no daduma adda pundo apo nga maususar para kadigito nga programa gagiyem ken kamsat isu nga DJ o kaslamet apo kaditi rakurak diti dati nga pulis kaditi may investigar nga pulis gapu iti illegal druga no other than Colonel Busita tinangibaga nga timang perperdi apo ti programa ti illegal nga druga programa para iti panakakontra ti illegal nga druga ket di quota system sa PNP gagiyem ken kakabsat isu nga adda ti kasjay
O ada pa dito mangipapan. Malagi piyo po dito interview tayo kini abogado Ray Gurgunyo. Ada may isang texter tayo nga nagpuna saan nga tanga ng pasamak ti panaka papatay digiti talaga digiti ket drug personalities ngem gapu iti rivalry ti nagbetan ti PNP gapu ta damit ten digiti may ramraman saan pa ket di nga basta la gagangay nga kaming tinailya na pulisya even generals colonels gigiyem kay kamsat nga DJ ket na naaramid gapu iti rivalry wenno unsehan iti biyang ti illegal nga droga ket kuna ti abogado ket detang obserbasyon ket umisog gapu ta nga ruden digiti pagibasarang kunana kaditi investigasyon nga mangililing kaditi nangangato apong opisyal ti pulisya iti operasyon ti legal nga droga gagihim keng kamsat so digiti apo digiti pangta wenno pangta iti biyang ti pagildan nga Pilipinas climate change gagihim keng kamsat kasla kuma bagyo ore anang oras ag bagyo gagihim kamsat saan nga proporsyonal nga panakaidanon ti tudo kakabsat keng gigiem adadetay first month pa lang ket ibuyak na aminen gigiem into no digiti sumarsaro na bulan nga dito ket considered as rainy days rainy months awan tudon gigiem keng kamsat digiti apo digiti maibagbaga nga maibagbaga apo nga paset when epekto ti climate change digiti agal alburuto nga bulkan digiti apo ket digiti ket pangta apo pailaeng iti pagilyantay nga Pilipinas wenno iti biag ti tunggal maysa nga Pilipino gagiyem keng kabsat aglalo tata ti Freeport sapo adda ti panagbalaag na gapu iti lahar flow iti bulkan mayon gagiyem keng kabsat gapu apo ti mabanin nga panangyanod deta ni Bagyo Egay gagiyem keng kamsat nagbalaga po ti Philippine Institute of Volcanology and Seismology iti posible nga lahar flow manipod ti bulkan mayon detoy ket gapo iti mabalin nga panang gutigot wenno panang ibuyat ti tudo nga gutiguten ni Bagyo Egay kalpasan na po nga adda ti nagbalin nga rakurak ti pag-asa nga ti Samar ken ti Bicol digiti lugar nga maapektaran iti bagyo digiti iti pangta iti pagilyan tayo nga kasko na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. May nagiti deto pinalagipan ti Freebolts digiti uno residente kariti lugar nga magbalin nga delikado iti lahar ken masapol nga nakasagana ken alerto digiti umili may bilang kaditi posible nga dalanen ti lahar ket ti misi binaan anuling kirangay maninila masarawang mulad bukad nasisi mabinit matanag ken ti basud pinalagipan pa iti Freebolts digiti komunidad ken lokal nga gobyerno nga asideg kadito sa lahar drainage nga nayunan da ti panagbantay ken wen ken mabalin mapanda kaditi mas nangat-ngaton nga lugar no kasta nga agpigsa iti tudo so DJ lahar from sa kaanan or di babaen di crater mabalin nga agayos gagiyem ken kaabsat gubway ti tudo nga parnuayan apo ni Bagyo Egay yun pala gagiyem ken kaabsat DJ apo ti agbalin nga nagbalin nga nagbalin nga balaag ti biyang ti Freebolts kaditi lumugar wenno adda iti asideg ti bulkan mayon gagiyem ken kamsat deti kanlaon bulkan kanlaon po damit ti digiti seismic activity na ti bulkan kanlaon na pagsasaritaan tayo metlaing na po digiti pangta and deti bulkan gagiyem ken kamsat so dirdiretsuin tayo na po iaragpin tayo kaasi pa digiti kalugaran wenno kadaraan tayo nga dadtoy ngimmato tine-record nga aktibidad ti bulkan kanlaon iti Negros Island idi kalman nakairecord ti Philippine Institute of Volcanology and Seismology idi namin 35 nga volcanic tectonic earthquakes gigiyem ken kabsat dato iti mangipakpaniknek nga damas na ududeg nga fracturing wenno mabalin nga
umabot dito iti nangatong alerto iti nasaong nga bulkan na ngimato ti ipugpugsuna nga sulfur dioxide ti bulkan iti agarup 786 tons when tonelada iti kada aldaw manipod average nga 566 tons per day sipud pa iti bulan ti Marso. Nung umatupay iti alert level 2, maipariton ti sumrek iti 4 kilometer radius danger permanent danger zone gapo iti posible nga panakapasamak ti makungkuna nga magmatic eruption wenno panagbetak. Ayun so di apo di kitay pangta iti tayo gagiyem ken kamsat anapay di kitay nan dinakamat ti apo presidente territorial integrity West Philippine Sea sovereignty gagiyem kamsat terorismo local communist insurgency cyber security climate change di kita apo di kitay dakdakamaten nga agbalbalin wenno mabalin nga pangta iti pagilyantay nga Pilipinas gagiyem ken kamsat so nga ikante importansya apo di kito tapnon ti kasta makapagsagana tayo ken dapat alerto di kitay ahensyas ti gobyerno. Tangay ti presidente nabot ti mangibagbaga adda ken kuana ti mga komandansya mando tapnon ti kasta apo agbalin nga alerto nga saan papatay-patay ti biyang ti gobyerno para kada tayo met nga umili digiti kakastoy apo pagbalinen tayo nga informasyon para kada tayo ang agaputa adda NDRRMC adda Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office adda PRRMC gagiyim kamsat adda municipal bebe am latta umay dan tulata mang titulong umay dak tulata pakamuan saan po dapat nadakakastuyan na didigra at damit din diti panagsagsagana ket no makita nga medyo agir-irod dayan mo nga abungin ket tukalam met basite na amum mangigmumet yan tapagasan no ti gapuan ti angin sornye mon diti paggapuan ti angin tapno ti kasta saan nya marumpo ket saan nakangatupakan gagiyem ken kamsat no nasken nga adda digiti saganam nga kandela delata asukar kape digiti easy to cook nga dakas na aramidem ngit no pakamuan na ka ni gobyerno lokal na gobyerno umay kan ta maibakwit kang ket deti mo ket delikado no ko na maanan nya diti adu nga palikaw-likaw diti apo diti agbalbalin nga dakkel a problema no adda ti dumalapos didigra. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when yu anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa iti shower rooms Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa sidegi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282 Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay anarag sa kaprumo ken pangabakan kanirag kakadakkel pa premium nga maidanon ka na kayo babayan ti Blue House Beach Resort iti barangay 37 Kalayab Lawag City. Sawa ka na ba?
sa pare-parehas na lasa ng lechon manok dito sa King Galitos. Kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, tuloy-tuloy. Dapat bati 8 minutos kasangwanan ti oras tayo nga alauna papagayam. Itultuloy ti apo di damag gagayem. Adadalin iti agdama ti Philippine National Police no kasano makatulong di barangay officials tap nung bumaba ti homicide cases iti Pagiliante nga Pilipinas. Segon iti PNP spokesperson nga ni Police Colonel Jean Fajardo mamati nga dakkel ti maitulong di opisyalis ti barangay tapno mabigbig di iti adu nga may record nga homicide cases idintero a Pagilian nga digitoy ket mangrugrugi apo kano kadiri panaggiinom gagihim kay kabsat wenno daddu mga min diti panaggiinom maki ket adda digitay mahilig iti debate yung parang magaling maki paglasing pero pag di lasing gagihim kabsat pinakabubo sa lahat ng bubo gagihim kabsat diti uri na lang mapugpugsuan ta pulutanen uri lang nga guyguyo din ta kasangsangon na di pulutanen gaputa agdiskurso gagihim kay kabsat pati di baso na apaputen nan ta anon Aya po, ano ba yung obserbara ka kasino ka maki? Gigigim kayong kamsat. Kunati biyang ti panakangiwat tinili na pulisya, nga ni Police Colonel Jean Fajardo, makikita natin wenno ditoy nga kitkitain da ti panagbalin nga aktibo di barangay officials iri panag sursor kadigitay masakupan da ken maddaan iti panangi pursigi nga pag-aawiden da wenno pagsisinayan da diti aggiinom kadigitay lanlansangan apo aglalo no disurasen iti rabii gagiyem ken kamsat. Kinunapay ni Fajardo nga kasapulan pa ng agbalin nga aktibo di opisyalis ti barangay tapnon ti kasta madalusan ti mismo a lugar da aglalalo kadigitay adda iti panakaaweno amuda digitay sitwasyon ti tunggal maysa kaslo mga jay kunak amom nga di nga tao ket managprovokar gagiyim kay kabsat amom nga di nga tao ket ko namin ken maki nga uri na lang mapugpugsuan ta kasangsangunan mapugpugsuan na ta pulutan ngaw nadaduma isupay ti di nakadigos gagiyim ka kamsat nagrigat apo kasjay kakasangsango medyo medyo mapikon ka ito no napikon ka detan agriri kayon gaputa di temper mo ket dandani di mo makabalinanen nga terreden gagiyim kay kamsat deti tiga puna nga may patungpal babaen ka di barangay officials ti akemda no sa dinno nga kalikagom ti pulisya nga digitoy ti umuna nga mangurnos iti mismo a baranggayda. Imunan nga binigdig ti PNP nga ti homicide kas may binigbig ti PNP nga ti homicide ket maysa kadagiti mabanbantayan nga krimen irintero a Pagilian gapu pay laeng nga po ti panagnato ti kaso daytoy manipod ti 10% iri umuna nga kagudwa ti tawen homicide no homicide no kunada adda ti alterkasyon
adda deti anan na aksyon nga imuna, then mapasama ka po ti panagdidin ng ran na homicide. Amoy hana bali ang gaputa nabababa ti homicide ngem ti murder. Adda ti homicide may considerar nga homicide nga deti puket maibwis ti biag, makapatay di may isa. Gagiyem kay kamsat. But ito po, yung ano ko lang iti barangay dapat agbali na po nga nga naannad iti panang ano karigito yung bambanag especially kariri barangay officials sa kakabsat king gigim tano daduma ije uneg ti barangay apo uno pay maanoan maleplepan nga kuna ti PNP babaen mitlaing apo karitay barangay officials ti kastoy kakabsat king gigim no daduma adda ti panag one-sided digiti barangay officials gigiyem kay kamsat one-sided itayin nyo apo asinot umuna mapabasol no digiti ti tupad gigiyem kamsat saan na nga digiti ti tupad ket saan nga hanga diti poorest among the poor titupad apo ket dito ket na disenyo nga para apo kadigitay na display sa naapektaran iti nyaman na klase iti trabaho gagiyem kay kamsat wenno naawan na end of contract gagiyem kay kamsat ket awan pagtrabahuan nan isu nga ikam iti pagtrabahuan o kitain nyo di mapaspasamak ada digitay agreklamo na po same faces isu lang nga isu gaputa isudot asideg kini opisyal kakabsat king gigiyem adakas jay malagip yu apo deti barangay intelligence network system bins ko na dan sa in line iti legal nga druga parang amuyo no inchucho ni official len ti barangay ni kastoy nga tao gagiyem kabsat ni diputado Akop gagiyem ka absat manibud ti Antipulo digiti investigation alam niyo yung mga yung mga warrant of arrest kung minsan bunga yan ng galit ng kapwa sa kanyang kapwa pa-issuean na po iti warrant of search warrant ay suchay kunana didi nabuyak ka digiti investigasyon nga may suswat babaen ti lower house gigiyem kay kamsat so dapat nga makita nga naimbag no kasano apo ti panakaipatungpal wenno pan nakakaala ti serbisyo ti barangay kadigiti kakastoy especially apo kadetoy ngumatngato nga kaso apo iti homicide kadigiti itintero apagilyan ngimato kano apo ti 10% ti homicide cases gigiyem kakabsat gabuta te kunakon hanga gabuta homicide lati kaso na di kung kuna po ngamin no daduma ada homicide nga nagresulta apo ti pannakatay ti maysa kadigitay agi-enkwentro wenno agririri gagiyem kamsat homicide ikung consider nga lower case compared to murder gagiyem kay kamsat tano homicide ada di alterkasyon ada aksyon ada ginubbo ada dinanog sakbay nga napasamak ti mas nadagdagsen nga klase apo ti panagdidin ng ran gagihim kay kamsat ngem husto apo ti biang ti Philippine National Police ngano digiti barangay officials ket amudang ordusen digiti kabarangayan mabalin nga maliklikan ti adadapay panagnato apo ti homicide nga mapaspasama kapo iti uneg ti barangay nga mangituntunda iti panagnato deti nga kaso iti intero apagilyan nga Pilipinas ngem no daduma o adda nakita nga pustat tay no adda makagat ti aso maawagan ni kapitan no adda gririri maawagan ni kapitan no adda bagyo maawagan ni kapitan hanggang kandidato hanggang papaidasig no di mo kayat nya sika kasi no official ka barangay official ka orean yaman kasla property na kati publiko gagayim kay kamsat gapungarod ta servants ka when official ka iti barangay gagayim kamsat uri official ka ti ili official ka ti probinsya kasla tagikukwa na ka ti publiko gagayim ken kamsat ket sapay apo ta agbalegi detoy tapnon ti kasta bumaba detoy nga kaso ngem sapay taawan digiti aglablabes gagayim ken kamsat nga panakay patungpal kasi oy napusgan kami nga barangay official nga mangkita kada kayo tapnon ti kasta bumaba ti homicide ore meten na awan aramiden nga madikit aramatem meten gaputa napusgang kan nga mangkita wenno dinisignaran na kan ti Philippine
Philippine National Police tapno ano ha o kasla kon di Barangay Intelligence Network din sa iri ko gagiyem kay kabsat agdadata nga ni opisyal ti barangay ti drug addict ngem tila itudtuduna ka barangayan na panglinglingged na kadidi aramid na kakabsat king gigiyem di ba adut kasjay apo ha adut ti kasjay adda digiti PNP members nga magiba nakurang kunada iti verifikasyon gagiyem kay kabsat atat na sila o gapot adda kasjay nga information na whether you like it or not, sumunod ka. Diyan, digiti planting of evidence, kadada amin namin, numidyo di da ka kursonada, da aksyon mo nga madi, paltugan da ka, ibagadan tulat ng alimabang kan, yun yung mga masama, gagihim kayong kaamsat. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras tayo di dating aldao, para iti programa tayo damdamag ni Berto, dahil di bagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control, SK Chairman, Maki Paulino Agustin, ibati min tinatalinahin nga marimti Sabado, agyaman kam, tingkay panagdingig, ken panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dili paspasama kinibugod kayo alubar, identero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran dili damag wenno paspasamak, dili sumbat dili agtuturay kadili issues, ken kalikagom dili umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway itinadyo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapdon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukob, agraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, ket dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo, ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, no di ket infeksyon iti dila, ket dagitoy gugut tayo. May katlo, ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maibaga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukog tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pannakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas.
Agundaway papagayam, kablawan na kayo, itinagasat nga malemti Sabado. 22 ti mabilang iti bulan ti Hulyo 2023. Dati manen ti programa, ti napalabas. Dati nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa rin di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Pare di pa nakaituloy nga may basa dito surat nga nakaipalaunan tinapalabas ni pagayam tayo Eden. Hintay tuloy ng ibasa ti surat ni Eden, agyaman tayo ka rin sumaganad. Thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat Mr. Onofre Durupan, manipo diti Wayanay, Hawaii. Thank you kani Ma'am Lani Corpus, iti Xiamen, China. Thank you very much Mike, kada Mr. Elvis Panabang, kani Mrs. Mercy Panabang, manipo diti Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo pa kani Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, iri Bangi, Ilocos Norte. Agyam tayo di TMT Construction Company nga masarakan di 48A, Kabungaan North, Labag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo manibod pa nakaplano aging gana nga malpas ti kayat yo patak dire na pasdek. Agserbi nga si pupudno kada kayo ti TMT Construction Company, babaen ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kameng ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street ti Sudad Tiluag, likod ti Kapitulyo Provincial. Adaanda ka iti nalalay nga aircon technician, staff no senda ti aircon tilugan nyo. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center iti Balintawak Street, Luwag City, ket kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadaririk na inyo iti Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Daytoyen tinur-uray di Disem kaditi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi ti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, maniko iti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo.
ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! At tingaro din papagayam, ituloy tayo niya ibasa, ti surat nga nakaipalaunan, tinapalabas iti biyag, ni pagayam tayo, Eden. Nagtuloy ti panagtulid ti aldaw, Manong Robert. Nadanon manen ti bakasyon iti eskwela. Naiturpos kon ti first year high school. Nupay saan niya siyak ti kangatuan, tinaawat a pamadayaw, gabutan na padayawan na ka second honor. Nagbalin nga naragsak ni papa, kastamit ten ni mama. Ngem di kiti kabalay mi nga dalula solidad, ni Manang Bing ken ni Manong Billy. Kaslaawan lat ta ti bibiyang da, edi sang kabasit nga balegi, anagunodak ka. Nagtuloy met ti komplikasyon, inuunek ti banay, kang runaan na nga mitsakit ni Manong Billy, Manong ko. Gaputay ti day di abakasyon sa anin nga agaw awit, ken nangalapayan iti kasera na. Daytoy ket segon kani Lula Soledad. Ket gaputa saan na kano akayat when mairuso ka makikita na kami ken ni Nana, iti mismo abalay na. Napatuloy-nuyan detoy gaputa na amuan ni Papa. Nga timang baybayad iti kasera na ket ni Lula Soledad. Nga kasla isupay ket din timang patpatadem ken ni Manong Billy, Manong ko. Awan tinaramidan ni Papa iti detoy gaputa kaapamet ti inana no kasta nga kundi na rin na ti panang patpatunoy-noy na kini Manong Billy, Manong ko. Idinto nga ni Manang Bing ket nagtultuloy metlatta ti kasla panangiranranta na nga mang parigat wenno mang tagabo ka na kami kini Nana. Ditoy met nga awan ti reklamo mi iti inak. An-anos nga kanayon nga isungarod ti kalikagom ni Papa, Manong ko. Agingga nga iti maysa nga aldaw kabsat. Ditoy nga naipadamag iti radyo nga naarestar ni Manong Billy, babaen kaditi kaming ti PNP. Ni Papa iti istasyon ti pulisya ng imdaksangga sa tawan gayam sa jeti kabsat ko wenno ni Manong Billy ngamin ket adda iti ospital, Manong Robert. Segon iti palawag ni Papa
Ada kano tinaangay nga meeting da iti fraternity nga pakikpagkamengan ni Manong Billy. Dito'y kapsat nga rimmaot ti kalaban da nga fraternity. Ket indauluan ni Manong Billy ti pan nakikapkabil kadagiti kalaban da nga rimmaot. Dito'y nga nagarmas ni Manong Billy iti baseball bat. Ket maysa kadagiti minalmalo na ti napan iti grabe nga sitwasyon. No kaya damit ti kiti sinagabat ti kapsat ko nga sugsugat iti bagina gapo iti nasao karambula Manong Robert. Idi maamuan ni Lula Soledad tinasao nga pasamak kani Manong Billy. Imuli daytoy manong ko iti balay. Nagdardaras ngagsangsangit. Idi adda siguro niti maudi nga pangal ti agdan nga ngumato iti second floor. Nakaruskus daytoy nga natnag iti mismo nga agdan kapsat ko. Ditoy nga awan puot ni Lula Soledad nga inakop ni Papa ken timulong met ni Mama. Nagikikismet ni Manang Bing. Ngem dita nga saan lalatta nga naikat ti panang babalaw na kada kami. Nga da kami kanutimit sa ken rason no apay nga mapaspasamak ti kastoy at kinamalas iti uneg ti balayda. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort pare reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282 Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay anarag sa kaprumo ken pangabakan kanirag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo babayan ti Blue House Beach Resort in Barangay 37 Kalayab Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di iti kasapulan nyo, kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag asidig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Ospital ni Lola Soledad, Manong Robert. Gapot at damit sa baling ospital ni Manong Billy. Ni Manang Bing tinagdisnudo nga mapan mga bantay kay ni Manong Billy. Idinto nga ni Papa ken ni Mama. Tinapan nangipan wenno nangitaray ti ospital ken ni Lola Soledad. Nabati ak na rod niya may maysa iti mismo nga uneg ti balay. Nga ayan mi iti dedi agundaway.
mariribukanak, Manong Robert. Adad na nga mangriribuk kanyak, ti pan nakapagpabasol mi. Iti agda mga sitwasyon, when no kariti dumdumting, nga pagtingkin pasama. Ngem nukit kita yung kabsat, adda nga tapan nakainaig, ti kaadami, ti nasao nga balay, ti aktibidad ni Manong Billy, ti fraternity, nga pakaikamengan na. Ken kastamit din, ti pan nakaapektar ni Lola Soledad. Iti nagbalin, nga pagtingkin pasama ni Manong Billy. Nupay kasta inkarkararag ko nga makalasat da. Mailiklik day di anya manapiggan. Kitag sublida nga si sasalunat, Manong Robert. Nagawid ni Mama Manong sumipngeti din. Ket kunana nga delikado titi sitwasyon ni Lola Soledad. Napakaruan gaputa na atake daytoy. Bayat ti uli na itiagdan. Tinamangan no maparalisar no kasbilang gaputa natamaan ka no tiduri na. Iti panakatnag na itiagdan. Daytat informasyon na simbang bahay when indanon ni Mama kanya. Edinto nga ni Manong Billy ket awan ti amumin o kumustan ti sitwasyon na. Malaksi di ti panangidanon ni Papa nga adda digiti sumagmamano nga sugat no paysaan nita delikado nga isu ti mapaagasan iti ospital kapsat ko. Kinasarita nak ni Mama nga aganusak nga agbantay. Nupay kaslad da amak ko gaputa damok ti agmaymaysa iti uneg ti dakkel a balay, Manong Robert. Enkarigata kwen tortured ko. Nagmaymaysa ak nga ro di nagpatpatnag kitawan sarday ti kararag ko. Para iti pan nakaispal ko madigiti dua pasyente nga kabbalay mi iti day di agundaway. Kabigatan na Manong Robert, nasapa nga nagawid ni Manang Ding. Kaya di maka mailukat ko tiri daw, kastoy di kiti balikas na. Hoy sika, mangisagana ka man iti makan. Tenaimas nga makan, gaputa kayat ni Manong Billy ti mangan. Kaya gapu diti balay, sana kayat di kiti magatang ka di kiti paggatangan diti sa akong ospital. Anya nga rin ilutok manang. Ori anya ditan, basta na imas. Ken mabaling ka di nga. Agtungpal kan sa anin nga adupay nga sa usaw. When mapangga mangalat ti arwaten na iti kwarto na, kit masapol na. Angit sa anin, amangan takaw ka pa'y kadagiti napapatay gabanag nga diti kwarto ni Manong Billy. Agluto ka latan. Siya kun ti baba mangisagana kadagiti arwaten na masapol na. Road kasbilin ni Manang Bing, Manong Robert. Kaya di malutok dito, pinaikarga na iti lunchbox, pinaikarga na iti bag. Ket dardaras mitlaing nga pimanaw, kapsat ko. Dito ay Manong nga, nariknak ti talaga nga gura na pailaing kanya. Iti laksin nga dan iti kasta nga sitwasyon, di ginidwa ka pa na iti. Anya kiti. Imbes ko mga, napakumbabaga po iti sitwasyon. Kadwa na kami kumang magkarkararan kit saan. Agbalbalin dalat nga naungin. Agbalbalin dalat nga nang irorongin. Apay nga kastoy di kiti nga tao. Ken apay Diyos ko ngayon. Inkarunukan na kami di deti nga balay. Nga kakastoy ti klase di kiti agnay di deto eh. Daituyen tinururay di gidegisem kadididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car.
Naglukaten ti DRT Auto Restoration, manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga tilugan nyo, manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto, di kalidad nga trabaho, manipod ka di empleyado. Malaksi ti data, ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo, iti na yung kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod iti kadaanan, aging ganin iti kabarwanan na modelo, inda atensyonan. Narod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, inangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenlo Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration, iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian niya gowns sa babae, kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kalpasan ti agarup, makalawas nga panakaiserek ni Manong Billy ti ospital, nakarwar detoy, nalaingan Manong Robert. Ket ditoy nga saan nga nagawi diti balay nga pagiyanan me, no di ket nagsubli ti mismo akasera na. Ditoy Manong nga, binantayan met ni Manong Bing, Manang Bing, ti kabsat na nga ni Manong Billy, ngamin ket adda ti kas nakapsut wenno nakapsut pay laeng karigdi agundaway. Idinto nga ni Lula Soledad agarup makabulan iti mismo hospital gapo karigdi dinalan nan nang operasyon aglalalo iti duri na nga kuna digiti doktor ket natukol. Idi may isang pet deto iti balay Manong Robert. Nakatugawen iti tugaw nga daan ti pilid wenno ti kunada nga wheelchair. Saan na makabalikas? Manong ko. Adda digiti mayas ngaw nangem sa anunay nga maawatan agnadan. Nagtalineed ni mama nga isuti nangad adisar ken ni Lula Soledad kabsat ko. Madigos, mapakan, may paniti kwartuna. Nilat na mama ti mangad adisar ken kuana. Dito'y nga nangalamet ni Papa iti sabali akatulong nga isuti agserbi iti oneg ti balay kabsat ko. Kinadkadwak met ti katulong wenno tinultulungak detoy. Tawa, narwamak met ten nga agtrabaho kabsat. Iti pa naglabas di kiti aldaw Manong Robert. Gapu iti pakita ni mama nga anos ken panangasikaso ken ni Lula Soledad. Kasla makitam no pay saan na mapakabalikas. Nga nagmaumawen ti gura ti baket, kada kami ken ni mama. Nga minadda iti gundaway nga no pakanen ni mama ni Lula Soledad, kadwanak. No daduma, aday rapin ni mama siyak ti mangsubukin ko ana.
Siyak ti mangyasideg iti istro iti ngiwat na tapno makainom iti danom. Siyak ti mangiriing iti panagtumar na kariti maintenance wenno agas na. Ngano da duma, maan ninawam ti isem, manipod iti ngiwat, pakairamanan ti matana. Nagyaman na kiti Diyos gapo kariti makitkita kasinyal, nga kasla maawat na kami nga kaspada na nga tao ni Lula Soledad, Manong Robert. Kasanganan niya ituloy tayo, ti surat ni pagayam tayo. Eden, agyaman tayo karito sumaganad. Thank you very much kina Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Maraming salamat Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Hawaii. Thank you very much Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Florcy Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti bagiyo, ket yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company, nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Aming nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod mapapan nakaplano, aging nga malpaste kahit yung parakdere na pasdek, ag serbi asi pupudno ka na kayo. TMT Construction Company, babenti pa ng imaton, ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan ti Balintawag Street, ti Sudad Tilawag. Adaan ka rin tinalalaing nga aircon technicians, tapno ornusen da ti problema ti aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawag Street, Lawag City, kukuha kinamatmatunan ni Engineer Neil Jose. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman na pasdek, alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tilawag. Asinig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
Naragragsakan ni Papa manong hindi makikita na nga aksyon. Tinana nga ni Lula Soledad. Nupay awan ti mai yes ngaw na nga balikas. Madlaw nga awanen de digura na. Addan digiti sumngay nga isem manipo diti matana. Saanen niya kas dati nga kas lagsabat digiti kiday naken marinren iti wenno marinren iti kuretret timugin na tunggal makasango na kami ken ni mama. Idi may isang aldaw pakpakanek idi ni Lula Soledad idi meriendana. Idi sumangpet ni Manang Ding, Manong Robert. Nakita na kami nga da iti salas. Nakatugaw di wheelchair, dito nga nakatugawa kini may isang monoblocks. Tapno sangwek ket pakanek. Kaya po na pa ket. Masinig kada kami ket kastoy di balikas na. Agyaman na ket. Thank you iti. Parang tartaripatong ken ni Lola. Agyaman na ken ni mama mo. Agyaman kami ta. Nagbaling kayo nga napudno iti likodan dagiti sinagrapyo nga pan nakaumsi wenno pan nakalalais ka naman. Pan nakairon. Da kayo ket pudno nga tao. Saan kayo nga nagimulat yan yaman na sakit tinaken ken mura. So nga, agyaman. Pumanawak metlaeng kalpasan naman sa harap ni Lola. Mabay na ka makipagnaeding dito eh. Mabay na kung nakaduha kayo tinete na balay. Saan na ka nakasungbat? Kadagiti nga nangeg ko kini Manang Bing. Agar-ari tiragsak iti kaunggak Manong Robert. Ngem maibuyugak iti panagsangit ni Manang Bing. Aglaloy di arakupen na ni Lula Soledad. Nagluwa ni Lula Soledad. Dito'y nga ginuyugnak ni Manang Bing, ket nakiin narakupak kanakuan. Nariknak ti bara ti bagi ni Lula Soledad, kastamit ti ni Manang Bing. Dito'y kabsat nga nagdadanggay kami, nga nagsangsangit iti daydi agundaway. Nagari tiragsak ken ni Papa gapu kaditi na imatangan na nga kasla panangawaten. Dagiti muna nga anak na kada kami ken ni Mama Manong Robert. Ni Manong Billy ti saan niya nagawid na pulos. Agingga nga nadamag milangin ken ni Manang Bing nga sanda nga amuno sa dinno ti ayan na. Sinapsapol ni Papa ngem napaay dayto. Mabalin nga adda ti ilimmengan na wenno. Saan na nakayat? Yag parang iti lugar. Ngamin manong adda dagiti damag kenkuana nga nairamraman ka dagiti dadakkel a problema wenno adu dagiti nakairamramanan na. Adu nga gundaway nga inranta ni Papa nga sapulin ni Manong Billy ngem napaay laeng kabsat ko. Naglabas pa iti adungal daw, Manong Robert. Nagturpos ni Manang Bing, kas may nga nurse, iti may nga dakkel na pagadalan. Kalpasan ti panakaipasanay ti licensure examination na, kas may nga nurse. Wenno, nagbalinan nga registered nurse. Nagaplikar deto nga napanijay abroad no paisan niya agaw awid iti mismo nga pagtaengan. Gaputa nagtalina iti ni kasera na. Agingga nga napagasatan nga napanijay balasil taaw, Manong ko. May nagpakada iti ken ni Papa, kastamit ken ni Lula Soledad. Pakairamana. Ket iti daydi nga gundaway,
nga nangigak nga nagaon iti balikas na. Anong sam ni Lola ading ko Italik kong ken ka, kada kayo ken ni mama ko. Sakay kumatag balay akit ti lugar papanak. Sakay kumatag kanit ti Diyos Apo iti nasaya at agasa. Kaya't ko ti umadayon, tapnon ti kasta, makatulong ako. Ulitek, italik ko kada kayo ni Lola. Nagkariak manong Robert, pakaramanan ni mama ang aramiden mi amin na kabalinan mi. Tapno ti kasta, masalwadan, maasistir ni Lola Soledad. Iti, kasdi nga sitwasyon na. Sakbay nga pimanaw nga agturungin iti Manila, inarakop na. Gananos ka ading ko. Pakawanin na. Pakawanin na ka rin ado nga babak ko. Agpakawanak metking ka. Anti milagros. Sapay ko mata mapakawanda. Ditan tinaudi nga balikas na ket napan iti yan ni Papa. Inarakop na deto. Nagtultuloy na rimwar ket saan min nga makita. Gaputa, nakalugan idin. Iti lugan na nga umadayo. Iti mismo abanay mi. Manong Robert. Manong Robert, no pa'y nabayagan niya saan kami nga nagkikita, ni Manang Bing, ni Manong Billy. Na iturpos kumeti, pursok kas komersyo, wenno komersyo. Dito'y nga nagtrabaho aki ti may sa abangko, ng pinagsarding nak ni Papa. Kit, nangirugi kami ti may sa nga negosyo, manong ko. May sa nga butik, ken may sa nga restaurant. At damit pala nga biyag ni Lola Soledad, no pa'y nakapsuten. May sa tikid daw na. Nakanayon na nga isenyas ken ni Papa. Isuti pa ng sapul na ken ni Manong Billy. Kenti pa ng paawid na ken ni Manong Billy. Kaya't nakano nga makita ida sakbay nga ipulang na tibiyag na. May sa deto'y kariti, mamagar arubo si Tiluana. Kapsat ko. Ada digiti ar-aramiden ni Papa nga panang sapul ken ni Manong Billy. Ngayon, mapapaaya ka na yun. Edinto nga ni Manang Bing, ket nakaasawa meten iti foreigner, iti nasyon nga ayan na. Ngayon, ingkarina nga nulakit di maikan iti waya, iti mismo nga trabaho na. Agawid detoy, tapno sa rongkaran na ni Lola Soledad. Retiradon ni Papa iti trabaho na iti gobyerno, Manong Robert. Ket, ada duma, ada iti gundaway nga agbiyahe dakin ni Mama. Siyak ti mapusga na mangkita ken ni Lola Soledad, pakaramanan ti katulong ni. Kasla saan metpay nga, agkirpa ti pigsa ni Lola Soledad. Kasla talaga nga, takdiran na ti kalikagom na, nga orayin na di iti duwa nga puko na, sakbay nga isuplina, ti binulod na mabiyag. Pagayam ko dituyan nga rikipak dito surat nga nang ipalaunak tinapalabas ko. Agyaman ak ti ado iti panangibasam iti daytoy. Pero iti pagayam mo, Eden. Pagayam ko Eden, just naginamet iti panagsurat mo, ino panangitalik mo iti napalabas mo iti programa ti tinapalabas. Dito iti mga ipaniknik nga kung iti pagsasao nga ti agan anos kukwa wenno taraknen ni Apo Dios. Dito ti mga iti pagtingkin pasamak mo ti mga ipaniknik iti dito nga pagsasao aglalo ka iti religyoso. Ulitek ti agyaman iti panangitalik mo wenno panangipatulog mo iti dito surat mo iti programa tayo. Dito nga rin papagayam nga pumakada kami para iti programa tayo tinapalabas. Dito iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, ibatimin tinatalina ay nga malem ti Sabado tay amin papagaya.
Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken nasa masugat. Tinapalabas.